Sur. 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 Bjóða. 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 Gult. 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 Stól. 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 Sterkur. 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 Fylla. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Kvöldmatur. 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 Mynd. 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 Borða. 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 Súr. Súr. Bjóða. Bjóða. Gult. Gult. Stól. Stól. Sterkur. Sterkur. Fylla. Fylla. Fara framhjá. Fara framhjá. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Mynd. Mynd. Borða. Borða. Klára. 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 Bera. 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 Glóm. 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 Húð. Húð. Húð.
Húð. Hringur. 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 Segðu. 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 Maga. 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 Takk. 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 Örn. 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 Skera. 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 Klára. Klára. Bera. Bera. Glóm. Glóm. Húð. Húð. Hringur. Hringur. Segðu. Segðu. Maga. Maga. Takk. Takk. Örn. Örn. Skera. Skera. Ást. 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 Klæðast. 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 Eldhús. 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 Hugrakkur. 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 Ferðast. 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 Skófur. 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 Stórt. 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 Skór. Skór.
Skór. Skór. Fjölskylda. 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 Svín. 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 Ást. Ást. Klæðast. Klæðast. Eldhús. Eldhús. Hugrakkur. Hugrakkur. Ferðast. Ferðast. Skófur. Skófur. Stórt. Stórt. Skór. Skór. Fjölskylda. Fjölskylda. Svín. Svín. Fjarverandi. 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 Fátækur. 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 Skáldsaga. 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 Kvenkyns. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Íþrótt. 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 Fótbolta. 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 Setja. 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 Afsökun. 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 Pennaveski. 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 Fjarverandi. Fjarverandi. Fátækur. Fátækur. Skáldsaga.
Skáldsaga. Kvenkyns. Kvenkyns. Horfa á. Horfa á. Íþrótt. Íþrótt. Fótbolta. Fótbolta. Setja. Setja. Afsökun. Afsökun. Pennaveski. Pennaveski. Umferð. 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 Tala. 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 Kaldur. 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 Hratt. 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 Diskur. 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 Högg. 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 Draumur. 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 Villtur. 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 Binda. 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 Vaxa. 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 Umferð. Umferð. Tala. Tala. Kaldur. Kaldur. Hratt. Hratt. Diskur. Diskur. Högg. Draumur. Draumur. Villtur. Villtur. Binda. Binda. Vaxa. Vaxa.
Nú. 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 Önd. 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 Turn. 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 Pils. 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 Buxur. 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 Pepar. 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 Dittnar. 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 Eftir. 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 Þurrt. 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 Sonur. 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 Nú. Nú. Önd. Önd. Turn. Turn. Pils. Pils. Buxur. Buxur. Pepar. Pepar. Dittnar. Dittnar. Eftir. Eftir. Þurrt. Þurrt. Sonur. Sonur. Bók. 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 Föt. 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 Yfirmaður. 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 Kvíld. Kvíld. Kvíld.
Kvíld. Neður. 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 Stóraðir. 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 Hundur. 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 Grípa. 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 Blæs. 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 Elskan. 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 Bók. Bók. Föt. Föt. Yfirmaður. Yfirmaður. Hvíld. Hvíld. Neður. Neður. Stóraðir. Stóraðir. Hundur. Hundur. Grípa. Grípa. Blæs. Blæs. Elskan. Elskan. Faðir. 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 Ungur. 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 Möir. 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 Steikja. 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 Auðvelt. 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 Teikna. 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 Selja. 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 Tannlæknir. Tannlæknir.
Tannlæknir. Tannlæknir. Starf. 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 Kennari. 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 Faðir. Faðir. Ungur. Ungur. Möyr. Möyr. Steikja. Steikja. Auðvelt. Auðvelt. Teikna. Teikna. Selja. Selja. Tannlæknir. Tannlæknir. Starf. Starf. Kennari. Kennari. Skilja. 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 Elda. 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 Nota. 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 Áhyggjur. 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 Stolt. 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 Froskur. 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 Móðir. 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 Fótur. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Reiður. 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 Skilja. Skilja. Elda. Elda. Nota.
Nota. Áhyggjur. Áhyggjur. Stolt. Stolt. Froskur. Froskur. Móðir. Móðir. Fótur. Fótur. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Reiður. Reiður. Borga. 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 Geitur. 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 Njóta. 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 Minni. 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 Köttur. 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 Munni. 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 Hrísgrjón. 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 Benda. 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 Skæri. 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 Erfitt. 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 Borga. Borga. Geitur. Geitur. Njóta. Njóta. Minni. Minni. Köttur. Köttur. Munni. Munni. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Benda. Benda. Skæri. Skæri. Erfitt. Erfitt.
Tvöl. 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 Bíddu. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Áður. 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 Læknir. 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 Nammi. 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 Tönn. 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 Foreldrar. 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 Skilaboð. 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 Sulta. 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 Tvöl. Tvöl. Bíddu. Bíddu. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Áður. Áður. Læknir. Læknir. Nammi. Nammi. Tönn. Tönn. Foreldrar. Foreldrar. Skilaboð. Skilaboð. Sulta. Sulta. Í. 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 Veður. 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 Læsa. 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 Fiðrildi. Fiðrildi. Fiðrildi.
Fiðrildi. Halda. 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 Stór. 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 Blár. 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 Hrópa. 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 Gafal. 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 Skirtu. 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 Í. Í. Veður. Veður. Læsa. Læsa. Fiðrildi. Fiðrildi. Halda. Halda. Stór. Stór. Blár. Blár. Hrópa. Hrópa. Gafal. Gafal. Skirtu. Skirtu. Hlaupa. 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 Hætt. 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 Lækna. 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 Ótti. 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 Breyting. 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 Skref. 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 Ungfrú. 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 Kýr. Kýr.
Kýr. Kýr. Deyja. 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 Vöðva. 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 Hlaupa. Hlaupa. Hætt. Hætt. Lækna. Lækna. Ótti. Ótti. Breyting. Breyting. Skref. Skref. Ungfrú. Ungfrú. Kýr. Kýr. Deyja. Deyja. Vöðva. Vöðva. Fingur. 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 Skál. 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 Teningar. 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 Fiskur. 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 Yfir. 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 Gott. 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 Tilstaðar. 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 Bæði. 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 Snákur. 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 Biðja. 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 Fingur. Fingur. Skál. Skál. Teningar.
Teningar. Fiskur. Fiskur. Yfir. Yfir. Gott. Gott. Tilstaðar. Tilstaðar. Bæði. Bæði. Snákur. Snákur. Byðja. Byðja. Andlit. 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 Blása. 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 Fyrirgefðu. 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 Krít. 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 Par. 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 Illa. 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 Hugsa. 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 Kenna. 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 Blöytur. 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 Era. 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 Andlit. Andlit. Blása. Blása. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Krít. Krít. Par. Par. Illa. Illa. Hugsa. Hugsa. Kenna. Kenna. Blöytur. Blöytur. Era. Era.
Heimsækja. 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 Spyrja. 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 Fara. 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 Örlög. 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 Von. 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 Lítið. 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 Rakvél. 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 Keira. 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 Nautakjöt. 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 Klukka. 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 Heimsækja. Heimsækja. Spyrja. Spyrja. Fara. Fara. Örlög. Örlög. Von. Von. Lítið. Lítið. Rakvél. Rakvél. Keira. Keira. Nautakjöt. Nautakjöt. Klukka. Klukka. Óhreint. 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 Mús. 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 Lof. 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 Dýrst. Dýrst. Dýrst.
Dýrst. Blóð. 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 Íta. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Dapur. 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 Falla. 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 Rétt. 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 Óhreint. Óhreint. Mús. Mús. Lof. Lof. Dýrst. Dýrst. Blóð. Blóð. Íta. Íta. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Dapur. Dapur. Falla. Falla. Rétt. Rétt. Armur. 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 Björn. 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 Lifandi. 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 Hreint. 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 Frábært. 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 Ljótt. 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 Gamall. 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 Frændi. Frændi.
Frente. Frente. Apple. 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 Skiftum. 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 Armur. Armur. Lifandi. Lifandi. Hreint. Hreint. Frábært. Frábært. Ljótt. Ljótt. Gamall. Gamall. Frændi. Frændi. Epli. Epli. Skiptum. Skiptum. Hönd. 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 Hádegismatur. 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 Sokkar. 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 Gera. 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 Vilt. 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 Bursta. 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 Aftur. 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 Matur. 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 Saman. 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 Athuga. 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 Hönd. Hönd. Hádegismatur. Hádegismatur. Sokkar.
Sokkar. Gera. Gera. Vilt. Vilt. Bursta. Bursta. Aftur. Aftur. Matur. Matur. Saman. Saman. Athuga. Athuga. Hata. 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 Hoppa. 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 Hár. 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 Veit. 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 Kjúklingur. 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 Glíantur. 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 Slæmt. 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 Langt. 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 Kanina. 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 Skrifborð. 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 Hata. Hata. Hoppa. Hoppa. Hár. Hár. Veit. Veit. Kjúklingur. Kjúklingur. Glíantur. Glíantur. Slæmt. Slæmt. Langt. Langt. Kanína. Kanína. Skrifborð. Skrifborð.
Lána. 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 Fíl. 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 Próf. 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 Reiðhjól. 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 Snúa. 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 Falleg. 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 Stígvél. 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 Tvo. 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 Sykur. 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 Stigi. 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 Lána. Lána. Fíl. Fíl. Próf. Próf. Reiðhjól. Reiðhjól. Snúa. Snúa. Falleg. Falleg. Stígvél. Stígvél. Tvo. Tvo. Sykur. Sykur. Stigi. Stigi. Dóttir. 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 Gleði. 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 Atkvæði. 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 Flytja. Flytja. Flytja.
Flytja. Bein. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Hjálp. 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 Íkring. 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 Grænn. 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 Sova. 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 Dóttir. Dóttir. Gleði. Gleði. Atkvæði. Atkvæði. Flytja. Flytja. Bein. Bein. Líta út. Líta út. Hjálp. Hjálp. Íkring. Íkring. Grænn. Grænn. Sofa. Sofa. Hestur. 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 Mikið. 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 Nef. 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 Skrifa. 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 Þykkt. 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 Skýjað. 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 Dalur. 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 Svínakjöt. Svínakjöt.
Svínakjöt. Svínakjöt. Fylgja. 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 Rannsók. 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 Hestur. Hestur. Mikið. Mikið. Nef. Nef. Skrifa. Skrifa. Þykkt. Þykkt. Skýjað. Skýjað. Dalur. Dalur. Svínakjöt. Svínakjöt. Fylgja. Fylgja. Rannsók. Rannsók. Svangur. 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 Fein. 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 Svaraðu. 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 Taka. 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 Koma. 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 Minnisbók. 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 Brauð. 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 Mála. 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 Leyndarmál. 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 Ganga. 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 Svangur. Svangur. Fein. Fein. Svaraðu.
svaraðu taka taka koma koma minnisbók minnisbók brauð brauð mála mála leyndarmál leyndarmál ganga ganga veikur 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 nýja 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 sína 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 verksmiðju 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 reiðufé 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 brjálaður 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 auga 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 veiði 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 vatn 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 Leon. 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 Veikur. Veikur. Nýja. Nýja. Sína sína verksmiðju verksmiðju reiðufé reiðufé brjálaður brjálaður auga auga veiði veiði vatn vatn ljón ljón
Pole. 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 Lexia. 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 Fau. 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 Rinsa. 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 Lesa. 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 Stöðva. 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 Etja. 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 Franka. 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 Mjólk. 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 Pole. Pole. Lexia. Lexia. Fá. Fá. Hreinsa. Hreinsa. Lesa. Lesa. Stöðva. Stöðva. Etja. Etja. Frænka. Frænka. Mjólk. Mjólk. Senda. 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 Ljúga. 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 Telja. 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 Föst. Föst. Först. Först. Thumalfingur. Thumalfingur. Thumalfingur.
Þumalfingur. Út. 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 Látt. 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 Þörf. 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 Brjóta. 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 Sitja. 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 Senda. Senda. Ljúga. Ljúga. Telja. Telja. Fest. Fest. Þumalfingur. Þumalfingur. Út. Út. Látt. Látt. Þörf. Þörf. Brjóta. Brjóta. Sitja. Sitja. Mynd. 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 Verður. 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 Mark. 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 Leva. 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 Bros. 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 Einsog. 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 Fjólublátt. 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 Fluga. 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 Finna. Finna.
Finna. Finna. Kennslustofunni. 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 Mynd. Mynd. Vörður. Vörður. Mark. Mark. Lifa. Lifa. Bros. Bros. Eins og. Eins og. Fjólublátt. Fjólublátt. Fluga. Fluga. Finna. Finna. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Grár. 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 Sætur. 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 Brút. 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 Hæð. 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 Ömmu. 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 Líkami. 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 Þans. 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 Þyrstur. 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 Gráta. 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 Sigur. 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 Grár. Grár. Sætur. Sætur. Brút. Brút. Hæð. Hæð. Ömmu.
ömmu. Líkami. Líkami. Þans. Þans. Fyrstur. Fyrstur. Gráta. Gráta. Sigur. Sigur. Ein. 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 Fullur. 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 Áætlun. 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 Manna. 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 Kartöflu. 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 Jakka. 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 Olboa. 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 Bitur. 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 Taska. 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 Sprengju. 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 Ein. Ein. Fullur. Fullur. Áætlun. Áætlun. Manna. Manna. Kartöflu. Kartöflu. Jakka. Jakka. Olboa. Olboa. Bitur. Bitur. Taska. Taska. Sprengju. Sprengju. Leika. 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 Leika.
Öxl. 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 Tá. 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 Þunnt. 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 Ódýr. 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 Á. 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 Nýf. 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 Neðst. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Grænmeti. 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 Leika. Leika. Öxl. Öxl. Tá. Tá. Þunnt. Þunnt. Ódýr. Ódýr. Á. Á. Hníf. Hníf. Neðst. Neðst. Á bak við. Á bak við. Grænmeti. Grænmeti. Sjá. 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 Stemma. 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 Nemandi. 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 Reina. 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 Brjósti. Brjósti. Brjósti.
Brjósti. Hlusta. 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 Flugvél. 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 Háls. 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 Kaupa. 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 Fljótur. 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 Sjá. Sjá. Stemma. Stemma. Nemandi. Nemandi. Reyna. Reyna. Brjósti. Brjósti. Hlusta. Hlusta. Flugvél. Flugvél. Háls. Háls. Kaupa. Kaupa. Fljótur. Fljótur. Stjóri. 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 Velja. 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 Kalt. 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 Reykur. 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 Drykkur. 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 Gefa. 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 Mjög. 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 Syngja. Syngja.
Syngja. Syngja. Svartur. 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 Stjóri. Stjóri. Velja. Velja. Kalt. Kalt. Reykur. Reykur. Drykkur. Drykkur. Gefa. Gefa. Mjög. Mjög. Syngja. Syngja. Svartur. Svartur. Brú. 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 Vinnur. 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 Drepa. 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 Höfðingja. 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 Stutt. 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 Hlátur. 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 Með. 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 Sapna. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Máltíð. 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 Brú. Brú. Vinnur. Vinnur. Drepa. Drepa. Höfðingja. Höfðingja. Stutt.
stutt hlátur hlátur með með safna safna aftur á bak aftur á bak máltíð máltíð bara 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 póstur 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 læra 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 draga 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 hava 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 lögreglumaður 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 hægur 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 morgunmat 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 hákarl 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 strand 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 para para póstur póstur læra læra draga draga hafa hafa lögreglumaður lögreglumaður hægur hægur morgunmat morgunmat hákarl hákarl strönd strönd synda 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 synda
Hringja. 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 Sjóða. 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 Segja. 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 Fangelsi. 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 Giftast. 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 Standa. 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 Litur. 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 Íþróttir. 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 Garður. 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 Synda. Synda. Hringja. Hringja. Sjóða. Sjóða. Segja. Segja. Fangelsi. Fangelsi. Giftast. Giftast. Standa. Standa. Litur. Litur. Íþróttir. Íþróttir. Garður. Garður.